Undicocacocile wandazi. Wena Nkosi uyakwazi ukuhlala kwam nokusuka kwam. Ngasemva nangaphambili undingqingile. Wasibeka phezu kwam isandla sakho. Ndingabalekela phi na ukumka ebusweni bakho? Ndingaya phi na ukumka ebukhoneni bakho? Ukuba ndithe ndenyukela ndaya emazulwini, ulapho wena. Ukuba ndithe ndasendlalela kwalabafileyo, nalapho ukho wena. Ukuba ndithe ndaphakamisa amaphiko esifingo ndaya ndahlala ekupheleni kolwandle, nalapho besawundikhapha isandla sakho. Masingene kule nkonzo ngokuba sivume kunye iculo 106. Phakamisa iingcinga zethu, Moya Oyingcwele, sikhumbule izenzo zakho sizishumayele. Leya mini wehla ngayo ukuba iphindwe kuthi, uze lowo mlilo wakho uwe apha kuthi. Chukumisa iilwimi zethu zikushumayele, tshisa neentliziyo zethu sizithandazele. Ukufezwa kwamadinga sikulinda apha. Yihla ke oyoyingcwele usebenze kule ndawo. Yiza Nkosi uxele isaqhwithi uzalise indawo size siva amandla akho kwanokwenza kwakho. Sincamela ukuhla kwakho Moya Oyingcwele. Yiva umthandazo wethu uze usihlele. Phakathi.